Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 7 tarík januwari 2025. Acá gorí de Rohingya bái beradar ókkol bála asó buli. Ze ziyánor mazé asó, Allah híyanor mazé hefazotor mazé rakók. Arkanor zobinor sáiccái furani loiyaré báfa sintar mazé rakók. Onoráre aijja ekkán guruttofurno hotá hoódiri Bangladecót. Héndilla hísabe hoitó saidde, murubbi ókkol ziín baár decór mazé asó, social mediar mazé asó, ziín dec bidecór mazé, mane hár woktót mazé ek hál loiyaré social mediar mazé thaim haçor, onoráre hoitó saidde, hás gorí yaré ARSA supporter, yá ARSAre dei no fare de ítara. Foila lombor mazé hoitó saidde, mui ARSA supporter hísabe, supporterore hoitó saidde, ARSA team zibá asé, onorá zibáre support goró, híba 2016 lóti Arkanor zobinor mazé laimmé de wokto híba lóti e foijjonto koumi moksód, Arkanor moksód, híyan loiyaré kayem daim asé. Híyanor mazé onoráttun hítarare yá bicí support gorí felódde hér bútore hodún fake video hodún loiyaré tuáñr YouTube channelot yá tuáñr monor mazé cánti dibolla héndilla hodún fake video hodún oinno mikkáttú thani loiyaré banaiyaré tuñí de ARSAr lussani gorór, híyan zorurot no óibo mor hísafe. Híyanor mazé tuñí bec ador gorá mazé nofrot aizar goi tuáñr muhábbot íba. Híyan gorá félai dile behétor óibo. Toi dutiyo lomboror hotá óilde tuáñttú zodi hítarar hín, hítara ham goródde hín zodi koumore hín gorí daháibolla azzú lager hín hoódde óile tuñí fil dóro goi moidanot. Ejazot loiyaré, amiror ejazot loi mui video gorí farim né hoiyaré, ejazot loiyaré video goríyaré, tuáñttú zodi hámaha azzú lager hín hoódde óile tuñí moidanot zaiyaré amiror ejazot loi video gorí ekkuare baáre supply goró, tuáñr monor azzú tamanna híyan fura faribá, buijjó? Tuñí óiya noóiya video tidiyo ikká tikká híntin loiyaré ARSA nam estemal goríyaré ARSA lussan no goró, behétor óibo. Héttar behétor óibo de wokto sino, wokto sino. Ehónor hálotor mazé zetará ARSA support goijjó, ítara hémayot gorá foribó, zetará hémayot goijjó, ítara arekka bec bec goríyaré gorá foribó, endilla ekkán wokto. Toi acá gorí de onorá hotágan manúic zai no bók goi, lekin hotágan gour goríyaré, ekka goríyaré híyanor mazé báfa sinta goríba buli, buijjó? Híya baade ziín ARSA support no goró, gali gulic goijjó de asó, hodún hábaror gal doiya asé, honó party no goré enkor. Ar hodún party goró, tuáñrar party nikamma hísafe, Arkanor zobinolla ham no goré de hísafe, tuñí híyanor mazé kinari gorí side gorí aré mui party no goróm hén hoiyaré accíla. Toi tuáñrare hoitó saidde Arkanor zobine ham mager ehón. Rohingya koumolla hamor zorurot. Mog bagi zibá asé, híbaye bicí bodda plan goijjé, hítarar dhákottún hítarare muúnti diyaré estemal goródde héndilla ekkán wokto aiccé, aibó yó mumikká. Toi híyanolla ehón hítara dhebal di no felaití, eri diya táiti. Tuáñra zetarare support goró, zetará Rohingyar nam estemal goró, hítarare hoóde, tuáñrattú zodi decólla ador táker en hoódde óile koumolla ador lager, koumor ador lager, koumor hókolla tuáñra zetarare support goró, hítarare zodi kessú wokto diyo ya kessú mal faní dháillo de héndilla zodi asé de hoódde óile, zetará dháillo hítarare hoóde, ettefak ói no faillé yó, honó ek saidottún Rohingyar dorot loiyaré Allaré hísab diya foribó de, Allar dórattí basi faribó de, basi faribólla buli hoiyaré ham goittó hoó tuáñra. Híyan óilde tuáñralla behétor óibo. Toi hamot lagai diba de, baikká zetodilla gorá foré, zetodilla gail diya foille diyo, añára gail fúniyaré ready así, buijjó? Hotá eniya, toi hotá hoitó saidde kiyólla hoó faro? Mog bagi ziín asé, híinoré ehón Indiaye direct war gorí no farer Bangladecót. Bangladecór sorkar ehón zibá asé, Bangladecór pablikore India sorkar zibá asé, BJP sorkar zibá asé, híbaye direct war gorí no farer. Hítattú héddur héçam nai, dec dhoóñr óileyo héçam nai, héçam ekka gorí hom mikká. Hé hísafe Mog bagire mohóra banai. Mohóra banai de hísafe ítattú power tákiyaré ziín estemal gorí no farer, ya akole demake ziyán uitaré faraiyaré zai no farer. Hé hísafe dunnoti mikká gorédde eriya. Hol diyaré zibá goré, híba ítattú ziín bol asé, híin ekka gorí uitar híyan mazé, Mog bagir híyan mazé der héng hoódde óile, sobse boro lussan óibo de hálla, añárálla, Rohingya koumolla, mozlumolla. Goríbo de hone, Bangladecóre lussan goráibolla buli hoiyaré India, Modi sorkar híbaye goríbo de. Toi haré Mogore muúnti diyaré, Mog bagire muúnti diyaré. Faida óibo de har, Mog bagir. Lussan óibo de har, añárar Rohingya koumor. Bangladecór bála beha gorí no faribó. Indiar dol zodi eto boro powerful dec híte gorí no farer héng hoódde óile Mog bagi ki gorí faribó né no faribó? Toi lussan har óibo, añárar óibo. Faida ói zaibo har, Mog bagir. Toi hotálla añára ere social mediar mazé party mari mari, gal mari mari, aré thaim an borbad no diyaré. Zetará ARSA support goró, hítararé hoitó saidde, tuáñttú support ottú aró age boriyar ekkán ham asé de híyanor mazé aijó goi. Support ottú aró ek kodom age ziyán asé, híyanor mazé tuñí aijó goi. Zetará support no goró, tuáñra uggúa alok hoóde de Arkanor dorotolla, Ruáingga koumor dorotolla buli hoiyóre alok uggúa zibá, tuñí hoóde de dórmo ubar dol. Zetará Hindu ókkole Islam dormo bála diyo hoi fare, hók diyo hoi fare, nobi akéri nobi fura ummot ókkololla di feçáiye de yiáno hoi fare. E baade yó bafdadaye ziyán goríyar aiccé, híyanolla bóliyaré dormo ibár mazé mani gom hoi no farer, héndilla mikká. Te tuáñrar gíte ham no gorédde yó hoi faro, baade yó ham goríyaré ethek zin gorór ítararé hoitó saidde. Na bóle ehón ham no goríbar thaim no, ham goríbar thaim. Te ehón luwai táiyore ar zonoré ducmonai goríbar thaim no. Ducmon zibá asé, aijjattún 20, 80, 90 bosór foijjonto, Moge zibá plan loil, 20, 85, 86 bosór foijjonto, plan ibár mazé hítara ya kamiyab ór, no ór en hoddé óile Indiaye kessú ikká tikká goríyaré kamiyab gorái dibo. Di no faitté, dhebal di no felaitté, asas, foundation mozbut no óite hítarar. Kesa táite ham goríte hoó. Tuáñra zetararé support goró, ítararé hoibá de ham goró. Ítararé ARSA-re fúraibolla 8, 9 bosór mehénnot goijjó, ham no. Ehón Mog bagi kamiyab mozbut no óibolla buli hoiyaré ham goró, en hoiyaré tuáñrattú zetarattú Rohingyalla fet fure, decólla fet fure, ítara hoibá de. Na bóle age yián ham no, zetó mazé ham óibo de yián goró. Héen hoiyaré ítararé híkka goríyaré ekka dawot do, buijjó né? Ziín ARSA support goríyaré video tidiyo banodde asé, tuáñraré hoitó saidde. Fake video hín goríyaré ziyán ekkán sóiyi ham gorér, híyanor mazé giya lagai no do, buijjó né? Holol foida no goijjó, ziín ARSA support goródde video banaiyaré, añáráre daháibolla tuáñrattú bicí cóuk, tamanna foida óiye, tuñí Arkanor zobinot zo, amiror ejazot loiyaré video gorí faribó né ze, faribó, en hoddé óile video gorí añáráre dahó. Híyan behétor óibo né, fake video ikká tikká dherama iín no goijjó, buijjó né? Te acá gorí de buzí faijjó buliyaré, iín ziín social media mazé ikká de ikká mui barik, uite niroc, híte barik, híte niroc, héen gorar mazé Mog barik, barik ói zaibó. Mog barik ói zaibó goi, baade háire ki goillúm de héen hoiyaré matát hát maille ham no óibo, bukot hát maille ham no óibo. Buijjó né? Te acá gorí de, hár októt mazé dhila no táko, behétor uán óibo de hálotor bodolo, zubanoré bodolo, diloré mozbut goró, gairotoré zinda goró, yián behétor óibo. Mog bagi kamiyab no óibo tar héen hoiyaré, héen hoiyaré boi táiba saiyó. Hítararé bola zuri Bangladecóre hóti goríbolla buli hoiyaré India fisali foijjé, Bangladecór bála beha gorí no faribó, luksán óibo de hár Rohingya koumor, faida óibo de hár Mog bagir. Te híyanor mazé añárattún ettefak ói, ya ettefak ói no farir héen hoddé óile imani jozba, gairot, iín foida gorí añára Rohingya mozlum koum, Moge añáráre zulum goijjé, zulum, ottasar, bolotkar, dec sára banaiyé. Añára mouka loiyaré no failé yó mouka loi, añárattún ítara ar ekzonor gulami gorí aré zodi añáráre bedohól gorí diye héen hoddé óile, hoitó saidde bái ain, ítara zodi power ot aiyé héen hoddé zibá asé, híbare hom no buzó. Hítara ar ekzonor sára loiyaré. Borma hókumotoré boinain, hálain, fuain, hín diyaré. Keñára tuwaiya Mog, náppiya háiya Mog, mamu dhakito de Rohingyar Mog híine. Ar ekzonor andare tákiyaré, ar ekzonor átot mazé power táki baade yó hítara añáráre ze dec bidec gorí felaiyé 20, 35 lak. Zodi hé napaikka Mog, náppiya háiya Mog zodi hín power ot aiyér héen hoddé óile, hítarar moksod accíl de Rohingyare Arkanor zobinottú bedohól gorí dibolla, tará loi mukabela goríya no táibolla. Tarar moksod accíl de híyan. Hítara zodi Borma hókumotor power, Borma hókumot power ot tákiyaré hítarar maa boinain estemal goríyaré zodi eddur power ot óiye héen hoddé óile, moksod ot aiccé héen hoddé óile, añáráre 20, 35 lak dec bidec gorí diye héen hoddé óile, báiye báiye hoijja lagai di faijje héen hoddé óile, bidecor mazé añára Rohingya koum bidec táki baade zodi tarar gulami gorí farer, gulami gorédde héddur mojbur gorí diye héen hoddé óile, ósse ítara power ot aile keéngorí ówan lage? Tará zodi power ot aiyér héen hoddé óile, Rohingya hóde híinor name nicán Arkanor zobinor mazé táite dibo fán lage. Tuáñrattú lager falla báfi só. Hotálla hoitó saidde, er baade decor mazé sair kelas fonná gorí ar bidecor mazé activist ókkol aile ham no óibo. Tuñí zodi Rohingyar activist ókkol or héen hoddé óile hók adai gora foribó Arkanor zobinot. Yá hon torika loiyaré gora foribó, héddur activity tuáñr bútore táa foribó. Hon torika loiyaré gora foribó, Arkanor hók hon torika loiyaré adai gora foribó, maar dudor hók hon torika loiyaré adai gora foribó, Arkanor zobinot mazé hábai din. Híin Arkanor zobin loiyaré gorá foribó activity íba. Baade mazé ar ekzonoré gulam tákiyaré, baade social media mazé activist no maraiyó, buijjó? Toi zetará dec bidecor mazé party maror, tuáñr party ki ham goríbo de, ki ham goríbolla buli hoi tuáñrare nam estemal goijjíl de, híin Arkanor zobinolla yá goittó hoó. Zetará organization buli hoiyaré card dhulaiyó, tuáñr hók ki? Ki gorá foittó de? Mogor dalaliyó goittó saiyó, Bormar dalaliyó goittó saiyó, gorí no faro, hítara kobul no goré. Ehón tuáñrare bukor kúla gorí diyaré ijjá Arkanor zobinor de Ruáingga báiyain de, híyanor mazé ki gorá forer híyan? Organizationor hók híkka adai goró. Ziínore laçí fathi kuwalora, ar ekzonor háñcot, háñc sibi dóri boi táile ham no óibo. Górot zaibálla mouka faiyó, górot zo. Górot zaibálla mouka faiyó, górot zo. Arkanor zobine sína kúla, zaiyaré ere ham gorógi. Ziín ARSA support goródde asó, tuáñra zetará support gorór, hítara aijja 8-9 bosór foijjonto Arkanor zobinor mazé zeddúr farer héddúr ham gorér. Ham híyanoré tuáñttú yá barái deháibolla, yá ham híyanoré homai félaibolla buli hoiyaré ziyán ekkán tuñí video tidiyo ei sei drama gorór, tuáñttún hér video ejazot nái. Hítara ziyán Twitteror mazé location loiyaré ziyán ekkán maramari óiye de zagar location loiyaré der, híyatti baráiyaré no der de, híyan akol estemal no goró tuáñra. Hére maijjé de híin di faittó, cóhid óiye de híin di faittó. Hé noni? Híin di no fare de, híyan hítarar kanunor bútore, rulor bútore nái de hotálla. Location nan der, eddúror mazé añárattún aijja zong óiye. Héddur hoódde. Híya baade video tuáñra lalok goríyaré aiyé niki? Ar video aiyé de sisín do gufoni maincór hére táa zagói falla. Video diya foredde héndilla zodi honó ekkán zagar mazé era foredde hén ódde óile hín do héndilla zagat táa zagói falla. Hénka goró. Tuáñttú ejazot loiyaré gorá foredde, azzu fura foredde hén hoódde óile filot zo. Filot zaiyaré na bóle yián endilla endilla aijja eto tarikot, na bóle ibá endilla sis, yián endilla sis, hén hoiyaré di faro na. Ziín thaimor uore koumottú, koumoré dahá forer, yá héndilla ekkán video aiyér hén hoódde óile, híyano biccác no za de héndilla ekká gorí felor, koumot, koum ferecanot fori zagói de hénka gorór. Hén no goijjó na. Zetará biccác no zaibó, hítara Abu Ammar Jununi sáfe engori guli muúnti loiyaré, engori thác thác matá berai mailleyó, ibá Abu Ammar Jununi no, nekab finné de hén hoibó ar uggúa. Muk lagai de hén hoibó. Toi hítararé biccác diyaibolla gella tuáñrattú eto dua diyé mani ki? Taráre zetará biccác no zar, Arkanor zobinor mazé lamba thaim baade Ruáingar fuain hodún laçí dóijje, híyatte ar gairotor hotá nái. Dáiye de koumottú laçí dóri faijje, hén hoódde óile híyatte ar gairot zinde óde hotá nái. Hé tomma ze híte begairot óiyaré zodi hítarar bonnai gorí farer hén hoódde óile tará tuáñttú biccác dibolla gella héto zorurot óiye mani ki? Híyan de zorurot no falla. Video zetará híyanor mazé mehénnot gorér, zetará híyanor mazé dua gorér, zetará híyanor mazé gam tamor fúra túra kessú der, hítara saibólla zodi honó ekkán faiyé hén hoódde óile hítarattú zorurot no soón, hítarattú ekin asé de hotálla híyanor mazé camil asé de. Toi báikka tuáñttú video supply gorá foredde kiyólla? Oinno ikkátte haçi maçi ikká tikká goríyaré, óide híyano, no óide híyan ekkán miyai de, óide híyanor mazé baade drama gorá foredde kiyólla mani ki? Hítara Arkanor zobinor mazé asé ham gorér híyan añára kafi no ni. Gairot olalla híyan kafi no ni. Hé no ni, dorot olalla, gairot olalla, hítara Arkanor zobinor mazé sabit asé híyan kafi. Hére tuñí drama goríyaré faida ki goríba de? Gorí no faribá. Ziyán no faribá, yían no goró. Behétor óibo. Support gorór, hemayet goró. Hemayet gorór, thaim aiccé, arekka gorí ar mumika kodom boro. Yían na thaim. Te acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum. Mog bagiré bolai no dó, Ruáingga báiyain. Handak mui barik uite, uite niroc, ite endilla, uite endilla hoi. Indiyar plan beci hótara. Arekkán zodi híyanor mazé, planor mazé, Indiyar planor mazé arekzon join óiye hoódde óile Mog bagir bála há gorí no faribó de, loi zaibo goi. Baade decor mazé activist ókkol de hítara. Uitara zin filor mazé asé, hítara zodi fura duniyar power bekkúnor hén hoódde óile hítara Allar power lami de hítara marat táibo. Farok no farok híyanor faisala Allar átot. Hítara marat táibo. Zin baade decor mazé organization kúalar, activist kúalar, activity kúalar, leader kúalar ite sor, kessú gorí no faribá.